kui ma veel väike olin ja enda õega Põlvasse sõitsin, sõitis meist kiirabi mõõda. Kiirabi sõitis väga kiiresti võlkurid põlesid. Aga mu väike õde ei teadnud, miks kiirabid kiiresti sõidavad ja seda küsis. Miks see kiirabi nii kiiresti sõidab? Kas pätid valastavad laiba ära või? Kui renda ja lind, see põhimisid petlikult õnne.